Masak apo awak hari ko, sanak? Welcome to YouTube channel Dapur Uni. La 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 la. Menu awak hari ko, bilih lado hijau. Yang pertamo ado bilih, bilih ko berasal dari Danau Singkarak yo, sanak yo. Nah, ado duo T, tahu dan tempe. Iko andalannyo kalau mambuek lado hijau dan bilih ko, sanak yo. Nah, selanjutnyo iko lado hijau, aku ambiak itu saons satangah, sanak. Nah, Uni ambiaknyo ado bawang merah, ado bawang putiah. Iko ladonyo Uni bali di balai warna hijau. Katonyo sih ndak padeh, beko wak cubo ko yo. Salanjutnyo itu ado taruang, ya, iko palengkapnyo aku pakai ciek se, dan ada dua tomat yo. Tomatnyo tomat hijau, lalu bawang merah, bawang putiah. Yo, wak eksekusi lai, sanak, jan lamo-lamo. Hampir lupo jariang, jariang ko pelengkapnyo yo. Menu awal, step awalnyo itu awak manggiliang lado, lado hijau ko, jan lupo diagiah garam. Nah, ladonyo ko awak giliang ndak terlalu lamo lah, dunsanakku, karena lado hijau ko cenderung manghitam kalau awak giliang. Nah, aku agiah garam secukupnyo sesuai rasa, aku ndak bisa menakarkan kalau garam ko, sanak. Jadi, yo pandai-pandai sanak se lah, lah ado bawang merah, bawang putiahnyo langsung, dan tomat. Jan lupo digiliang tangan yo, sanak. Lai pandai sanak giliang tangan, lai nak angek-angek tangan sanak ko. Hai. Ladonyo ndak terlalu haluih supayo iko rancak beko jadinyo dan ndak maitam yo, sanak yo. Uni pacah-pacahan se giliangnyo, karena yo emang disengajoan ndak haluih yo. Nah, lanjut manggiliang lado. Pas sagiko se giliang lado awak yo haluihnyo, sanak. Lanjutnyo awak ka manggoreng. Partamo kali wak masuakan bilih. Hati-hati manggoreng bilih, apinyo cenderung kecil, jan talampau gadang bana, dan jugo bisa mangalatiak-ngalatiak minyaknyo. Jadi waspada dan hati-hati yo, sanak, kalau tangan tu kanai beko. Jan lupo, bilih ko kalau sadang digoreng tu dibaliakan supayo masaknyo marato sampai ka dalam, luar dalam, kiri kanan yo. Nah, iko Uni mambaliakan supayo bilih Uni rancak jadinyo. Apinyo ketek se lah, sanak, jan gadang-gadang. Wak bangkik bilih wak, masuakan ka dalam tampeknyo. Hati-hati lo, sanak. Ingek, manggoreng bilih ko samo manggoreng ikan kan, walaupun nyo lah diabuih, bilih ko tetap mangalatiak-ngalatiak minyaknyo. Jadi, be careful dunsanakku. Nah, ko bilih yang sudah digoreng. Selanjutnyo, wak masuakkan yang selanjut, ada tempe. Tempenyo wak masuakan ka dalam kotak ndak tu, wak masuakan ka dalam kuali. Kualinyo awak angekan, jan lupo dibaliak supayo matang merata, dan nanti kita tunggu sebelum kita tiriskan. Yuhu, sanak. Lanjuik wak bangkik tempe wak, iko tempenyo jan talampau masak bana, sanak, tapi crispy, ado crispy-crispynyo gitu yo. Nah, abis wak masuakan tempe, selanjutnyo awak masuakkan T selanjutnya, yaitu tahu. Hati-hati mamasuakannyo yo, sanak, takuiknyo beko mangalatiak minyaknyo ka tangan. Pakai api ketek se dulu kalau mamasuakannyo, sanak, supayo lai bisa lah. Jan lupo dibaliakan yo, sanak, supayo tahu wak masak merata dan ditunggu. Tahu awak lah kuniang, saatnyo tahu awak ko wak angkek dan wak tiriskan dulu. Nah, iko tahunyo lah wak masuakan ka piriang wak, langsuang se ka piriang yo, sanak yo. Nah, salanjutnyo awak ka manggoreng itu terong. Nah, terong ko ndak lamo-lamo digoreng doh, sanak. Dan hati-hati untuk mamasuakan ka kuali baliak, supayo, be careful, sanak-sanak yang takuik kanai gelecak minyak, diketekan sajo apinyo, dikacau-kacau supayo matangnyo merata, dan diangkat. Lanjut wak masuakan jariang, jariang ko uni tokok dan uni randam sabalumnyo saketek, bia mantap gitu nyo jariangnyo, saparo-saparo mangka gitu, sanak yo. Nah, dikacau-kacau supayo kuliknyo tu tangga. Dek uni tangga sadonyo kan, karena ni tokok dan uni randam sabanta dulu. Jadi makin maknyus lah jariang awak ko rasonyo, sanak. Kato urang ado yang dirandam abis ko, kalau dek uni ndak ado, uni karena lah uni randam di awal yo, sanak yo. Ha, iko jariangnyo lanjut, kito akan mambangkik jariang awak yang alah sedikit matang. Jan talampau bana matangnyo ndak, sanak yo. Nah, ko awak tiriskan dulu. Selanjutnyo awak akan proses nan terakhir itu manggiliang lado hijau. Nah, kalau lado hijau ko awak angekan minyaknyo dulu, tu sudah tu awak masuakan lado, baru diketekan apinyo, sanak, dikacau-kacau lado awak supayo masak. Jan lamo-lamo ditungku, kalau lado hijau ko takuiknyo maitam yo, sanak, dan warnanyo indak rancak. Baa kok minyak uni itam, karena uni manggunokan minyak yang tadi, tapi tetap lado awak akan hijau jo nyo. Jadi lupo yo, sanak yo. Lado awak lah rancak ijaunyo dan lah masak. Minyaknyo tu tadi lah masak yo, sanak yo. Selanjutnyo awak ka mamasuakan sagalo tadi campua-campuanyo. Ado tahu, tempe, taruang, bilih, jariangnyo. Awak kilincoan dio lado tadi, sambia apinyo cenderung ketek bana, sanak yo, supayo nyo bisa meresap ka dalam rasonyo maktos. Nah, yo, boleh dicoba yo, dunsanak yo. Ha, iko lah awak campua-campuan. Mantap lah pokoknyo rasonyo. Jan lupo koreksi raso yo, sanak yo. Ado bumbu-bumbu yang tingga tadi, dan uni akan manambahan sedikit micin dan penyedap makanan yo, sanak yo. Itu opsional yo, sanak, itu tergantung awak. Buliah pakai itu, buliah indak. Karena kembali lagi, katanya sih micin-micinan tidak sedap ya, tidak dianjurkan. Tapi uni pakai micin saketek. Manyamba kali ko alah siap yo, sanak. Awak masuakan ka dalam tampeknyo, itu piriang awak yang berbunga-bunga merah ko. Nah, ladonyo warnanyo hijau rancak bana. Goreng bilih lado hijau, mix tahu, tempe, jariang, dan jugo taruang itu alah masak yo, sanak yo. Jan lupo di-recook, enjoy makan. Jan lupo badoa sabalum makan, sanak. Semoga yang awak makan jadi vitamin. Masak apo awak bisuak lai, sanak? Jan lupo di komen, like, and share yo. Dan bagi-bagi trip di kolom komentar. Iko versi uni, mano versi sanak?